Caranya seperti ini guys. Nah, saya cukup menyediakan antangin atau tolak angin boleh, nah, dan larutan. Nah, untuk takarannya seperti ini ya, untuk mengobati burung batuk. Nah, ini pakai larutan, kasih air sedikit saja, nggak usah banyak-banyak. Nah, terus kasih ini antangin, tolak angin. Nah, nggak usah banyak-banyak, sedikit saja. Kita aduk. Nah, kita aduk. Nah, ini sudah merata. Nah, yang satunya dikasih larutan aja. Nah, udah cukup. Yang satu murni larutan, yang satu larutan plus ini antangin atau tolak angin. Nah, ini untuk terapi menyembuhkan batuk di burung. Silakan mencoba ya guys. Nah, ini ya guys, jadi saya ini ada burung protol mulai batu panda. Nah, burung ini tiba-tiba batuk. Nah, tiba-tiba batuk. Nah, karena tiba-tiba batuk, lalu saya berinisiatif untuk mengobati sendiri. Nah, obatnya itu sangat mudah ya. Saya beli tolak angin cair. Nah, itu kan diminum, itu minum tolak angin cair itu burungnya. Tuh, burungnya doyan itu. Jadi tolak angin cair dikasih 5 tetes, dikasih air sedikit saja, taruh di cupuk. Nah, nanti pasti diminum sama burungnya. Kalau tolak angin cairnya nggak terlalu banyak, paling 5 tetes, itu burungnya doyan. Tapi kalau tolak anginnya kebanyakan, nanti burungnya nggak doyan, karena tolak angin itu panas. Nah, yang satu lagi itu saya kasih air larutan penyegar itu, ada cap kaki 3, ada cap badak. Nah, itu saya terapi pakai itu aja guys. Nah, sekitar 3 hari dari saya mengasih ini herbal tolak angin, batuk sudah mulai menurun. Jadi sekitar 3 hari batuknya sudah menurun. Dari awal pertama batuk-batuknya agak banyak, setelah 3 hari sudah mulai menurun batuknya, sudah mulai reda. Jadi untuk teman-teman sekalian, kalau ada burung protol batuk itu nggak usah terlalu panik, pakainya terapi aja, pelan tapi pasti, nggak usah terburu-buru untuk langsung sembuh. Cukup dengan larutan, minumnya dengan larutan. Terus yang satu lagi pakai air biasa, dikasih tolak angin cair. Nah, ini sudah saya buktikan, ini burung kembali normal. Nah, karena di usia-usia protol umur segini itu sekitar 1,5 bulan itu memang sangat riskan sekali ya untuk penyakit di burung. Yang paling riskan itu ada mencret, ada batuk. Jadi alhamdulillah sekali di burungnya sudah agak reda. Dari kemarin itu batuknya bisa lama panjang. Nah, oke ya teman-teman, terima kasih telah mengikuti channel YouTube Ekor Mas BF. Semoga bermanfaat tayangan ini. Dan jangan lupa pencet tombol like dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.